Añára aij foijjonto ezzonor ulda ezzone tági giyói social media mazé. Kessúye aij foijjonto ulama ekram ókkolore against gorát táikke, ar kessúye Ruhel Khanore ar Nur Kamal báiyore, Nur Kamal 63 zibá asé ibáre against ot táki. Añára ezzonoró dó, ulama ekramoró ar Ruhel Khan tararó against ot no táki, rasta zibát aá foré, sóiyi rastat ibát aái zaigói. Yián beca beci betor óibo. Against gora hoóde yiánolla goríyore community mazé beca beci luksán asé. Kiyólla gorí hoitó sailé, añárar dormiyanor mazé zodi endilla against ókkol soledde óito gile, oinno koum asé dé iíne fúniyore áñcibo dé, zo dibo dé, tali dibo dé. Te yiánolla goríyore oinno koumore añára bol no diyore, añára rasta uggúa mazé aái zaigói faille beca beci betor óibo. Te hás gorí arekkán hotá óilde, kessú kessú kemor bútore e UNHCR ottú, WFP ttú racén dedde, e racén iínore bisi féler, hóssa manga goríyore bisi féler, ar kessú Ruáingga báiyainde e híinore kini baade Bangladecór hudún kumpani ókkolore e soil fare, tel fare, dana fare, iín hóssa hóssa loizai diyore e kumpani ókkolore ki gorér goi, biser buri hoiyore APBN, zeggúa niki Bangladecór hókumot asé, itarar torfóttu hoil. Toi soil iín Bangladecór kumpani iíne itara horé supply gorédde hén hoilé, Arkan Terrorist Army zibá asé, e itarare supply gorédde, e fura sabut yián loiyore APBN Bangladecór hókumot rete dhái zibá asé, e dhái ibáye sabut loiyore dóijje dé yiánoré yó APBN pulicor torfóttu ki gorí diyé, hóbor yián zanai diyé. Te arekkán hóbor óilde, añárar Busit Mondur more zekkán niki 2012 more ekkán boro mosjid, e mosjid tánoré Bormar terrorist zeggúa niki zalem hókumot accíl, e hókumot ibáye bon gorí félai 2012 more. E 2012 lóti bon gorí baade aij foijjonto kúli no fare. E giyé de e mac ibá more Arkan Terrorist Army zibá asé, ibáye kúli diyé gorí yián hoiyé. Te kintu kúli dedde yián ói, mosjid iín kúli di baade héçe zaiyóre Allaré ebadot goríbolla, Allar ebadot goríbolla, nomás foríbolla, e manúic ziín niki baáre asé, iín de no rakér Arkan Armyye. Oñtte faile sair zon dóri loi zargói, oñtte faile 20 zon dóri loi zargói, oñtte faile mari féler. Héndilla ódde óite gile toi iín kúli diya no diya behar ói zargói. Toi zekkán niki báfito sailé, toi itara añáráre ottú gura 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 ki ókkol faida ókkol deháiyore bútottu beci dhoóñr dhoóñr ókkol ki ókkol gorí féler, zulúm ókkol gorí féler. Toi yiánolla buli hoitó saidde, añár mosús óilde yián no, añár video more sirif hotá hoitó saidde uán. Ezzonoré ezzone social media more ulama ekram ókkolor ar zeggúa niki Ruhel Khan bái asé, ar uggúa Nur Kamal 63, zeggúa niki Malaysiar torfóttu beca beci bála bála hóbor ókkol, update ókkol goré. E ibár uore onará ze dun niki against gorór, ulama ekram ókkolor against goródde iíno, baade itarar against goródde hotá iíno onará ki gorí félo, stop gorí félo. Against gora loiyóre beci durot tola zaibagói. Onará añáráttu Ruáingga bái boinaindóttu zeggúa niki dilor more ador doiya accíl, ador doiya iín ki ói zaibói, dure ói zaibói, against ot tái zargói de óite gile. Toi yiánolla buli ore añár torfóttu onarár hañsé, beggúnor hañsé request gora zadde, aros gora zadde, onará sóiyi rastar more aizogói.